La, se dan kad fet di travay, le 1er me. Donk, nou pe vinn rann reverans pou bann tribin ki inn amenn lalit pou laklas sindikal, ki mem inn donn zot lavi. Donk, se enn de bann rar martir, kouma nou kone, apepre kat travayer finn mor an 1943, kan zot ti amenn enn lalit pou demann ogmantasion saler, kot nou dir le drwa imin mem, zot ti amenn sa konba la. Donk, se zot inn amenn sa konba la, e nou kone ti ena represion, larepresion de le gouvernman dalor, savedir bann Angle, ki pe fer represion e finn amenn lapolis pou tir kout fizi lor bann travayer la. Donk, de la sa, ti ena enn 300 dimoun, madam, misie, tou reini. Donk, zot inn manz ar zot, parski zot pa'nn backpedal. Donk, se poukwa nou dir, mem si zot inn kapav bizin donn zot lavi pou ki bann travayer dan lindistri, ki ti le pli gro anplwayer alepok, ki bann travayer kapav benefisie enn ogmantasion salaryal, parski zot ti pe gagn bann lapey, seki nou apel bann lapey derizwar, bann lapey faminn, se zot mem ki, kouma dir, poz le zalon pou ki zordi Lil Moris kapav progrese e ki Lil Moris, savedir le gouvernman angle, kom le gouvernman dozordi, kapav aksepte le mouvman sindikal. Donk, se bann premie mouvman sindikal ki finn eli alepok, ki finn pran larelev alepok. Donk, se zot leson, se zot inspirasion. Donk, si nou pa rann zot reverans, nou fer enn gran ditor. Donk, sirtou, mo krwar li enn sinbol, enn madam an vwa de fami donn so lavi pou lepep Moris, pou laklas travayer. Donk, mo krwar se enn tre, tre gran inspirasion. Si sak sindikalis kapav inspir li de sa, li enn gran zafer, e se sa, mo panse, sa onette la, sa sinserite ki Anjalay finn montre la, li san parey, e nou apel tou lemond sindikal, tou bann sindikalis, tou bann laklas travayer pou swiv lexanp de Anjalay.